Jeho syn Juro, jo se do něj zaluboval, se jemu to nespodobal a on jo sobie poprzał przedewzał, aż on za Jura Janu bogatą żonu obstara, tak jak to jo w tych starych czasach było, z naszej księżyści. A z piwoním nepřižome dali. Marcin jako zbijal. Jo, s pivoním a želaním nepřižome dali. Zpívaj a želaj si koní. Žít jsem sám doma. Maybe Megley. Co by Megley? Ja, was wirst du? Es piwaš. Hey, da bist du kannst Deutsch, so John Deutsch. Moja ljuba Liska, to se ta redniejsza miazi szepnymi rzuciami na celem świecie. No cóż ty se mi papy gronisz? Coś nie brasz? Ja. Nee, Jura, tak nie dajo. A špogate si jego hude žočo vejo. Ja som huda ako cak
wieder Misch. Seit Hebje, Jura, ja nein, dauno Borgatu wieder. Hier ist nahe Stöschi. Co mi nam za mnie psa ugleda? Co mi nie stara? Ja som Juro Švick, a Švick nie żaden Schwigack, a beschliga sa na rejo. Ja wiem co cu. Also coś. No ty, wenn du mal die Skandalwurz... Ja, du Fleckwürmer! Co, bratio Jaziusz, kasuli ziela dość. Brat, ja se mi nie bis, bitte wagt twoja ziela. No. Jo, und echten Will. Also am Schasche. To dej za to buczasza. Ja sam prijemne bulwejse, a zamyty przednie w Przasza. Tak jo to przecie już było. Ale tak to nie wystania. No, co to dej? Jakby żeńskie na świecie nie byli, te mózgi by się na jedną dniu zabijali. Masz czoły moterka. Ja tylko na te żeńskie więcej żarżam. A na życie więc. Na kakie żucza. Słuchaj, Jura, ja wiem się nieco dobrego urychtować. Od kogo? Ty masz se wiasylisz. A bude se wjasneniš? No, pedúvaj tvoju novinku. No, wiesz, ty ga wiesz, aż my, maminku, my na kierunkach byli. Vím, až čau palinské rozmory. Palinca dość, a piwa, A masańce, slunkowe, a czwarnogowe, A cukerové, jo. no, te mają szok. jo, Wiesz, te są bogate. jo. Wiesz, co te mają? Te mają jedną elektryczną centralfugu. Ach, Zentrifugu. Jaka to są drogie centralfugu. Wiesz, tam przyjdą zwerch, jokonąć, a spezy. Přišel dokument. Jatana. A uszej westanio. Fugové mleko. Nie, kapalica. A nie boś ty, ale rozumiem, boś ty kapalica. Kapalica se lejo svinjam do koryta. Beto mi ordovi te sete, rozumiesz? Nicht ale jo dość. Ronio mu co masz na uczubie, a pilio koń z twoją twarożką. Wiesz, kocołec Mariana, a jo wilgin redna. Rejna jinak naše cašedlo na pelju. Juže pojedajú na šeľavý a klieca. Ale bogata jo. Ja, wenn wir müssen dicke möglich elektrisch Zentrum Fugu gucken. Also, jetzt mamy sme objavili, a štebe se mega kocołec Marian braš. Takhle njo majberku, veliki Wirtschaft. I spela lasu blisko naše. Išći tomu kopico pjenih. Vidite bežemo k njim. Upasuj doch pičku. No, dere. Ja ga mogu raz još gledat, gašte maju taki dobre mazajnici. Ajde, to jedno vama gronim. Majanu,
Nie muszę brać. Liska, bist du mnie? Wer denn so ty? To Luba Liska, echt nuć. Heco, Keto, mam siedzę ja, to co jest verloren. Nee, ja! Ale ja gerade nicht für Coins! Was denn, wenn sonst kein Oma Muschel kommen? A wenn man so das mit Kapali zusammen? Sagt Niji. So nient. Ten Jose do te Lise zagleda. Nien pomożo plus iści. Lisa Mrs. Dom. Heuer mir es Remes Flor. Los, ich bin fertig.
Na spočatku chcú naše veselo k tomu upraviť, že je so predseda domoviny Jan Nuk v svojej rozmove jasných trybností fachovej moci za mladinské živo uprajú. Tuta má sa voľne vo koncepcionálny a sociálno-pedagogický převod serbského mladinského živa postarať. Ďakujeme sa tu za dotajnú navožovanú prácu a očakujeme, že dále zhromadne o to bojujeme, tak spiešne kež možno referentu za mladinské živo přistajiť. Zdobom nas veseli, že je sa vospět zešľahčivo v Delnej Łužicy a prynemu razy tež v Hornej Łužicy SAM miestno za praktické živo z młodzinu na báze obsadžiť. Myslíme si, že je widzomny rozrost aktivitu najlepsze znamio za to, keď ste to tiež v přestavce ve filme videli. To runia pak mamy zwieścić, że so młodzina a dorost všudom samozrozumliwe do narodného živa nezapřija. To je tu zromadne wužadanie a wospět žadanie do přichoda. Přetož tu sú angažovaní a zajmovaní młodzi ludzie, ktorým by so možnosť občilenia poskyčeć. Jeden z základov za túto tribnú participáciu je aktuálne a obstajné informovanie o národnom dziele a serbských náležnościach, kež tiež rozpačenie pozadkov. Sama dyby jako studentka w Dreżanach prajić, że nie czują się przez serbski mediowy poskyt informowana. Tež informacje domowiny mnie direktnie nie dostanu. Obszirne a zamierne informowanie a wysvětlenie pozadku przy używaniu mnohostronskich mediowych środków je pak ważne za zoprodzenie naszych zamierów a zdobycze podpierariów a związkarów. Nawiązuje na kubanską konferencję, będziemy tuż jako zastupiery Serbów, obczynników międzynarodnego seminara młodziny europejskich narodów skupin skrótka MENSZ, ki so za tydzień w bliskości Flensburgu zahají o pracowaniach w mniejszynom szulstwie w Serbach informować. To runia będziemy składność wužić sповномocnionego związka za mniejszyny knieza Welta, ki się przychodną niedzielu na podiu dyskusję proszeny so o przesadzeniu przedpołożonego kataloga trybnych jadowaniu w obonić. Długodobny angażement zastupierów Pałka na mniejszynowym polu ma tuż nadał nic jenoż europejskie młodzinskie projekty przewieźć a młodzinu europejskich mniejszynów do zromadności wieść, ale związkarów namakać, którzy so za serbskie należności sobą zasadzuje, a to dleodobne. Przetoż budu nicejsi młodzi skutkowają w przychodzie zawieście narodza mniejszynów a mniejszynowych związków. Mniejszynowe dzieło w ramiku MENS czyni nam jara wielkie weselo. Tam obstajna pozytywna nalada, którąż my w naszym narodnym dziele doma w poslednim czasu troszkę parujemy. Pracujemy so tuż o to, że czyni narodne dzieło weselo. To przychodzi za wiacorych młodych, angażowanych Serbów. Weselo, a z tym też motywacja w MENS wykaże z toho, że je każdy uspech krok na puczu zromadny pomienowany zamiar docpieć. W obchodzeniu naszej wizji natwarić dynamisku a żywu syć młodzieńskich organizacji europejskich mniejszynów, a być przypoznata rycznica na europejskiej rundinie da nam też lochszo z porażkami albo czerzemi obkadzić.
Bude tajka zjazovaca zromadna vizija pobrachuje nam v Serbach. Ideja serbského parlamenta však nie je špatná, ale meníme, že nie sú zdavna všetké možnosti obdželenia v dočasnej štruktúre domoviny za jednotlivca a tovarstva vyčerpané. Vážnejšie za nás je víziu kubanskeje a dlečodobne tiež kultúrnej autonómie v Serbach s odpowiednym wystym finančným základom zobchodzić. Namawiamy tuż was, naszych serbskich samowitych, so za zrealizowanie tutej wizje we wzajemnej serbskiej zgromadności zasadzować. Należnie namawiamy nas putność aktualnej sytuacji spoznać, a odpowieduje temu wszystkie możliwości politycznego wojowania w finansowaniu używać. Jako dorost pracujemy so międzyczasu o to, co dalej wukmanić, a to ze zamiarem udobytą autonomię Serbów Božiše upenić moc. Ja wam dziękuję. Potrebnica ďakujú kniežne Judith Wałdzic a přeju tovarstve Pauk veľa úspecha v dalším džele a zaba sa tež zeslahčilo ta brožstva a ta námova, so tež boze máme jednoho zamovitého za mladinské dževo. A netko je so ešte přizivil před... Vattenfall, ona je mi žiliva, to je jeden dar od Vattenfall, a to se ne bi še smel, a ja se ne bi smel dati od tutih čežov, kotrež na nas skutkuja, a problemov zatvočić. Oni są relatywnie instabilne, a ne bi te velike probleme najskaj odžažoval, ale jako symbolický dar se ja ju viem váliš, ak nie Bigenova utrobne postrove do Vattenfall, donež oni našu bunicu udobyvaja, všim, ja som veselu, že oni na nás tudi myslia, a vlastne my taký dobrý přeča posredkuja. Dopoledne sme dženca slyšeli džili, to je jedné celé pravé zvieščenie, viezo modžina spiešne tomu zvolniva. Sviate sú mi tvoje hodná, časov příchody, zakči radostny, pouzodychu svojého, klína vyšli mužojo, vodník věčnovo poměšal. Kann ich mal das später, wo